Abu, peu kheueh jeuet taikot imum nyang Wahabi? Kareuna lagée di Meukah ngon Madinah, hai peugah-peugah Wahabi. Peu kheueh imum nyan nyang Wahabi atawa peumeurintah nyang Wahabi? Terima kasih. Yang namanya Wahabi kon kafé mandum. Payah takalon ilée. Seulama hana jelas, ka idong ikeue taikot laju. Karena na dua pendapat. Pendapat nyang kuat, seulama nyang dong imum nyan jipeubuet lagée peraturan makmum, sah ikot. Nyang saboh teuk ka sah bacut. Makmum sah taikot asai sah bak droe. Soe imam mujtahid nyang geuhnyan ikot, meunurot nyan lagée nyang geuseumayang geuhnyan, geutanyoe likot sah taikot. Masalah nyoe mungkin ka geudeungoe-deungoe di geutanyoe di Makkah, Madinah Wahabi. Nyan peumeurentahan. Peumeurentahan Makkah, Madinah nyan di bawah Wahabi. Tapi nyang imum seumayang gohlom teuntée, mantong Ahlussunnah wal Jamaah, ureuëng bermazhab. Lôn pernah meurumpok, geupeurumpok lé ureuëng geutanyoe deungon sidroe imum di Masjid Nabawi, mazhab Syafi'i. Jadi, walaupun gobnyan mazhab Syafi'i, basmalah lam Fatihah wajéb, peraturan negara hanjeuet jihar. Nah, jadi, laén-laén peumeurentahan Wahabi, imum seumayang gohlom teuntée Wahabi, imam bermazhab. Teuntang hanjeuet peureusu basmalah nyan kon peraturan mazhab, peraturan negara, peraturan negara Wahabi. Geutanyoe kiban taikot Fatihah wajéb baca basmalah, sedangkan hana ibaca tahsin zan. Tapeujroh sangkaan geutanyoe keu imum, kareuna imum nyan ureuëng malém peue mazhab nyan. Syafi'i geutu'oh, Hambali geutu'oh, Maliki geutu'oh, Hanafi geutu'oh. Dan geuteupeue likot na ureuëng mazhab Syafi'i, teuntée na geusir. Nyang hana pat tahsin zan meunyoe meusambong hana ruweueng. Allahu Akbar, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, nyan plueng laju bak ikot lé. Tapi mudah-mudahan hana, teutap na seulang jih. Allahu Akbar, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Na seulang kira-kira meunyoe geukheun lôt ka jeuet, ka sah ikot laju. Ha, jadi bék susah lé neujak u Arab, jeuet ikot imum di dua boh masjid nyan, teutapi nyan na teutapi. Nyang kon Masjid Nabawi dan Masjidil Haram bak jalan, watée di Madinah iba geutanyoe u Meukah. Adakala awai di Meukah lagée ureuëng Aceh kali nyoe awai Meukah diba u Madinah. Nyan bak jalan na meuseujid, nyan bék na ikot. Nyan fitwa Abu Tanoh Mirah almarhum. Nyang jeuet taikot imum nyang hana baca bismillah dua boh, Masjid Nabawi dan Masjidil Haram. Masjid laén, inoe kan ka ijak peurawon geutanyoe ban saboh nyan jamaah umrah, jamaah haji kon lé ijak ibadat inoe, wisata. Nyan HP saboh-saboh na tungkat inoe lom. Teungoh lam raudhah hai meudoa, kiban paléh ka ureuëng. Adam deh enteuk dak watée nyan ka ipeumaté, hana cit. Hana iteupeue meudoa pih. Jadi jak umrah, jak haji inoe kon jak ibadat, wisata. U Taif beuleupah ho-ho lom lé. Nyan jinoe pakiban tapeugah nanggroe ka maju, maju kon si bak ujong, maju si. Demikian. Jadi Madinah dan Mekah nyang kana idin ada ibarat kitab Tuhfah lagée nyan si, nyang meusi laén bék. Sering kamoe meurumpok mugreb lam perjalanan dari Madinah u Mekah. Nyan gura teuma, meunyoe tapeugah jamaah droe teuh beungéh, beungéh imum hinan. Jadi payah tapreh. Nyoe kira-kira watée luwah mantong, lheueh seumayang jamaah ureuëng gampông, tapeugah jamaah laén geutanyoe. Nyoe kira-kira watée ka lucut, tacetok sidroe laju akai ka glah wajéb ilée. Demikian.